Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay taki runa Max Salvador nisqata pay takiwasun sistema de mierda nisqata chayta uyarisun kunan p'unchay. Chayraykus mañaykichisman chimpamunaykichista qhepakunaykichista uyarinapaj. Chantapis niykichisman kay taki runa kashan kay Perú suyumanta. Tukuy yachasqaykichista qhelqerimuychis churana chaskisman imapaj pichus tinkonqa kay videowan ñawirenqa chayman jinataj astawan mask'arenqa takiyninta kay Max Salvador nisqamanta jinallatataj astawan uyarenqanku noqanchis kay takiykunas sapa kuti uyarinchis chaykunata. Kunan noqa rimarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al artista Max Salvador. Él nos va a interpretar la canción Sistema de Mierda. Uf, ya dice mucho el título, ¿no? También decirles que él es de Perú. Todo lo que ustedes sepan del artista, dejen en la caja de comentarios para que la gente que coincida pues tenga buena información. Así es que vamos a reaccionar. Ustedes reaccionan, yo reacciono lo que ustedes piensan en la caja de comentarios y yo en el transcurso del vídeo comentaré. Escuchemos, veremos de qué se trata esta canción. Sistema de mierda. ¡Wow! Ya no creo más en políticos, porque es sinónimo de porquerías. ¿Para qué creer en unos cuantos si esos cuantos representan falsedad? Suficiente con tragar sus promesas que saben a mierda. Son capaces de negar su sangre, porque no sus promesas. Quisiera yo poder cambiar esta realidad. ¿Podemos cambiar la realidad? Sí, se puede cambiar esa realidad. Es por eso que yo he hecho ese proyecto Qhapaq Ñan para mi país y para toda Sudamérica. Quizás dirán ustedes, pero ¿qué tipo de proyecto? Visiten el canal Webcaps Noqaypata y también en TikTok, en la página Inca Cani donde hago live. ¿Por qué les hablo de esto? Ustedes dirán, últimamente está trayendo canciones sociales de protesta y tal. Estoy trayendo porque tenemos que despertar conciencia, porque Sudamérica está hundida en el abismo. Algunos países están tratando de sobresalir, pero otros siguen en el abismo. Entonces, cuando yo hice live este último sábado, por ejemplo, pregunté a la gente, les dije, ¿ustedes defienden un político, a su patria y por qué? Muchos, entre comillas, defienden a un político pensando que es el único que puede hacer algo. Y muchos dicen mi patria. Pero también les digo que hay una canción que a mí me sirvió mucho para entender. Dice, viva mi patria Bolivia, por ella doy mi vida y mi corazón. Escuchando esa canción, mis ideales, aquellas personas que trabajaron o lucharon por el bien común, todos están. Entonces digo yo a todos ustedes que me están escuchando, ¿están dispuestos a dar su vida, no personal, sino su vida por el bien común? ¿O no están dispuestos? ¿Están dispuestos a luchar contra ese poder político que existe en ese sistema corrupto que existe en los países donde hoy en día viven en la miseria? Solamente hay un poder más grande que puede resolver eso, que es la unidad. Enfocarse en la crisis y en la corrupción, buscar ideas, buscar proyectos, buscar algo que engrane a todos para poder defender su país. De esa forma sí se puede defender el país. Y es eso lo que hice yo con el proyecto Qhapaq Ñan para defender mi país. Más adelante seguiré comentando y también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis. Tikrasunmanchu wajman, waj sumaq kawsayman kay suyunchista? Jusk'uman hina yaykusan. Manapis jusk'u tukukunman hina jusk'u hina mikhuykakapusan suyunchista. Imarayku? Kay políticos tukuy ima nisqanta noqanchis uyarinchis, manataq nima ruway atinchischu noqanchis. Chayman hina noqa kay TikTokpi tiyapuwan uj página nikusunman, uj raphi nikusunman, Inka Kani sutikun chaypi. Chaypi noqa tapurini runamasinchista, nini, qankuna hark'akunkichismanchu politicosta o suyuykichistachu hark'akunkichisman, chanta imarayku hark'akunkichisman, niwaychis nini. Wakinkuna ma niwa ma atinkuchu nima niwayta. Chantapis nini tiyan uj takiy nin kawsachun suyuy nin. Payraykus kawsayniyta quyman sunquytawan nin. Chayman noqa tapukuni. Qankuna kawsayniykichis qunkichismanchu tukuyrayku o qankunaraykullachu. Chayman hina nini ñawpa runas noqaypata imaynatachus qhawarini, imaynatachus t'ukurini chay runas imaynatachus kawsarqanku, imaynatachus kawsaynin qurqanku noqanchisrayku. Noqa kikinta quyman tukuyrayku. Chayraykus wakichini kay hatun wakichiy qhapaq ñan nisqata tukuy llank'anapaq, kay millay kawsayta chinkachinapaq. Chayman hina ichapis qankuna waj hina t'ukurinkichis nimunkichisman. Chantapis qankuna mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas karisan qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq. Kunan uyarinallapuniya. Mi sangre derramaría por verla distinta. Poder soñar con un futuro no muy lejano. Ver a mis hijos llegar hacia la meta y que este abismo de corrupción termine aquí y muera con ellos, que lleven consigo ese cáncer social que no hace otra cosa que jodernos la vida. Cambiaré el futuro de mi pueblo con una cruz en la mano izquierda y en la derecha una cuchara. Esa cruz para espantar a esas bestias y la cuchara para comer lo que ellos acaparan. Tremendo Marc Salvador, ¿eh? Son pensamientos de gente que ha vivido pues realmente la miseria, se puede decir, o ha visto la miseria, pero la mayoría de nosotros, al menos yo he sabido vivir esa miseria. Cuando en mi país el dinero cuando se devaluó se manejaba en yutes, en bolsas enteras, pero esa es otra historia. Lo que les quiero yo decir es el ser libre, el tener esperanza y tener un poco de felicidad es cara, no es fácil tenerla. Pero más cara es y más difícil es vivir como esclavos con cadenas invisibles, que en la actualidad toda la gente vive así. ¿Por qué? ¿Por qué digo más cara? Porque hemos perdido nuestra identidad, nuestra humanidad, nuestras culturas, generaciones de gente, riquezas materias primas y perdemos cada vez más. Quizás en la antigüedad han conquistado, han perdido, pero volvimos a ser libres, pero hoy siendo libres perdemos más. Eso es lo que les quiero decir. Entonces, ¿qué se puede hacer? ¿Se han preguntado ustedes alguna vez? ¿Qué se puede hacer para recuperar ese poder que hemos dado al 5% de la población? Muchos dicen el pueblo unido jamás será vencido. Pero hoy no nos podemos unir porque nos han dividido tanto estos políticos con las filosofías que ellos manejan, con la filosofía política que ellos manejan. A los jóvenes tanto han adoctrinado que los jóvenes andan por su detrás, se pelean. Pero ese político jamás va a ir a tu casa a decir, toma, necesitas esto. Mientras ellos estén bien y en familia, parece una monarquía en vez de ser una república o en vez de ser un estado plurinacional. No, parece monarquía porque entran a trabajar familias enteras. Mantenemos a familias enteras que ni siquiera hacen su trabajo bien. Entonces hay una forma de rebelarse con un proyecto país, pero que sea del pueblo, del jefe, del soberano, y usando la constitución política de su país. Y eso es lo que yo hice con el proyecto Qhapaq Ñan. Por eso necesito unidad para defender mi país, para volver a tomar el mando como pueblo y para que el gobierno sea nuestros administradores, que ese es el papel que tienen que cumplir. Pero no lo sé si mis compatriotas piensan lo mismo. Por eso traigo este tipo de canciones, no solamente para un país, para todas aquellas personas que quieren el cambio de su país. Y la única forma es que tengamos como premisa la crisis y la corrupción. No importa de qué partido, de cualquier sigla, no sé, o militancia tengan, no importa, lo que importa es qué tipo de país queremos, a dónde queremos llegar, seguir el patio trasero de los países poderosos o ser igual de igual. Es complejo, pero espero que despierte la conciencia de Sudamérica porque ya es momento. África ya lo está haciendo. Nosotros no nos podemos quedar atrás porque a pesar de la colonización seguimos siendo libres pero con cadenas invisibles. Es fuerte, ¿eh? Qankuna llaqta masis imañinkichistaq. Kay kawsay ancha ch'ampayuq. Marayku nin llaqta ujlla kanman chayri kallpayuq kanman. Mana atinchischu imarayku kay políticos qhipanpi qhatichasanchis wakinkuna mana runan chay políticos hark'akunku ma suyuntachu hark'akunku chayman hina husk'uman hina yaykusanchis. Noqa niyman unayqa kay ñawpa runas watasqas makisninku karqa. Chayman hina paykuna phaskhariakunku, chayman hina noqanchis kawsanchis kacharisqas hina. Ichapis sumaq kawsay, munakuy, ch'ampayuq kanman. Askha qullqita qunchis chayrayku. Kunan kay kacharisqa kasqaqa kaspaqa astawan qullqi qunchis, tukuy ima chinkachinchis. Chinkachinchis imaynachus runa kasqanchista, chinkachinchis maymantachus kasqanchista, chinkachinchis kay maskha runa wañusqan chayta chinkachinchis, chinkachinchis hallp'anchista, chayraykus nin astawan qullqita qunchis. Mayk'aqkama hina kawsasun. Noqanchis tantakunanchis tiyan uj runalla hina kallpata hap'inapaq, chinkachinapaq kay hina políticosta, maniuqtawan suwas kananpaq. Chayraykus noqa niykichis suyunchispaq ruwani kay Wakichiy, hatun wakichiy qhapaq ñan nisqata. Noqa imatachus munani tukuy tantakunanchista llank'anapaq chayman hina atipasun. T'akanaqasqa kaspaqa mana atipasunchu nimatapis ni pipis. Kay runa masinchispi llaqtankupipis kikillantaq. Ancha llaki, uyarinallapuniya. Si ante los ojos de Dios y de este pueblo indignado no se puede negar más que somos gobernados por inmorales y corruptos que se refugian en leyes falaces para no ser juzgados, entonces digo yo, ¿por qué han de callarme? ¿Por qué han de amordazarme aún cuando la garganta me sangrara? Si no es delito, si no es delito decir la verdad. A no callar, eh? Ama ch'inkaychu. ¿Para qué ofrecer mi lealtad si son primeros en traicionar? ¿Para qué creer en el sistema si me robaron hasta la dignidad? Suficiente con vivir de favores reciclados de unos mierdas que jamás permitirán levantarnos. No aceptaré, yo lucharé para demostrar que puedo cambiar el futuro de mis hijos. No arriesgaré, yo lucharé y que nunca más que a mi bandera estos la manchen de mierda con gobernantes sinvergüenzas. Uf, leyes. Las leyes no nos favorecen cuando estamos solos, pero cuando estamos en unidad, las leyes nos favorecen en todo sentido. Y esas mismas leyes, por ejemplo, en mi país, que favorecen a los empresarios, que favorecen a las grandes fortunas, he usado para crear el proyecto Qhapaq Ñan. Quizás estoy hablando mucho del proyecto, pero es que el proyecto es para toda Sudamérica, no solamente para mi país. Por eso hablo. Callar, decir la verdad, por eso es importante no callar. Es momento de despertar la conciencia. Conciencia de valores, de principios, de ética, integridad, conciencia, para decir la verdad. Porque eso es lo que estamos perdiendo y ellos no. Ellos entre ellos se comunican, planifican, se organizan en unidad. A nosotros nos han fragmentado tanto que entre nosotros ni siquiera no nos queremos ver. Y para que volvamos a ser unidos tenemos que despertar esa conciencia. Eso les puedo decir. Nin ama ch'inkaychu qaparina nin noqa qaparini. Kay imaynatachus kay umalliq kamachikuna urqumunku paykunallapaq, paykuna qhapaq runas kanankupaq, noqa chayta uqharispa kay yachayniywan ruwani chay hatun wakichiy qhapaq ñan nisqata. Qankuna ichapis ninkichis ancha chayllaman rimarisanki. Imarayku rimarini chaymanta. Ma noqa noqallapaqchu ni kay Bolivia suyullapaqchu. Tukuy suyus Sudamérica nisqapaq chay wakichiyqa. Chayraykus mana ch'inkayta atinichu, chayraykus qaparisani chantapis imarayku sut'illa nina tiyan. Imarayku noqanchis llullaman, qhillaman, suwaman, tukuy imaman tukunchis. Chayraykus hina t'akanaqasqa kanchis. Kay políticosqa paykuna tantakunku, paykuna imatachus ruwanku chayta nikunku. Noqanchismantaq qhawamanqa ninku, ah, noqayku chiqnisqa kayku nispa noqanchistaq chay uyarispa maqanakunchis noqanchiskamalla. Imarayku yanapay munaspa uqta, pay uqkunataq uqta chayman hina pantanchis. Chayraykus noqa nini chiqnikuni Kay 201 watasta kay imaynatachus millay kawsay tiyan suyunchispi. Chayraykus chiqnikuni. Kunan uyarinallapuni. Con inmorales congresistas que venden su alma por un par de monedas y en nombre de Dios juran por la plata. Cambiaré el futuro de mi pueblo con una cruz en la mano izquierda y en la derecha una cuchara. Esa cruz para espantar a esas bestias y la cuchara para comer lo que ellos acaparan. Uf, hasta las lágrimas ya se quieren salir de mis ojitos. A mí me duele mucho, mucho que vivamos en la miseria. Eso no significa que yo tenga una vida de rica, no. Una persona cuando tiene una vivienda, un trabajo, ya se traza unos proyectos, unas metas para seguir avanzando. Pero cuando no tiene eso, cuando vive en la calle, cuando trabaja el día a día para poder comer el día a día, uf, eso debe ser difícil. Y ese sistema es corrupto. Por eso yo pido a todos los jóvenes que no salgan de su país. La mayoría que hemos salido hace muchos años hemos cometido el gran error. Yo les digo por qué. Porque al salir el capital humano joven, profesional de un país, dejamos a nuestros hijos, a nuestros padres ancianos, y todo eso a merced de los políticos. Si no hay juventud, si no hay mentes conscientes para poder defender, los políticos adoctrinan a esos niños y a los mayores les hacen callar con bonos. Y luego ellos se quedan con grandes terrenos, con casas, ellos tienen de todo. Y los profesionales que se quedaron ahí por un puesto de trabajo, es como decir, se prostituyen al mejor político. Eso no es vida. Eso tenemos que cambiar. Por eso digo, tenemos que crear la oportunidad en nuestro país. ¿Y cómo vamos a conseguirlo? Uniéndonos. Solamente así se va a poder lograr un cambio. Si no, no. Es doloroso para mí. Y me ha llegado, o sea, me ha llevado casi medio siglo entender, porque ellos lo que quieren es vaciar el capital humano siempre, constantemente, pa' afuera, pa' afuera, y dejar libre esos países para que ellos puedan quedarse con ellos. Quizás me dicen, ah, estás hablando tonteras. No, señores. Por eso últimamente en Brasil, quienes están quitando a los dueños verdaderos a sus tierras? ¿Quiénes? ¿Quiénes están talando el pulmón de todo un mundo por esto? No sirve de nada ser rico. Porque imagínense si todos fuéramos ricos. Siempre les pongo ese ejemplo. ¿Quién va a ser una casa? ¿Quién va a ser médico? ¿Quién va a ser maestro? ¿Quién va a ser un mesero? ¿Quién va a ser un simple barrendero? Todos los trabajos es digno. ¿Por qué digo digno? Cuando una persona hace lo que le gusta, pero que le paguen bien, es importante porque todos dependemos de todos. Aquel empresario depende de aquellos empleados que necesitan dinero. Y él, aparte de eso, es empresario al mismo tiempo de necesitar empleados, esos empleados consumen su mismo producto. El dinero gira. Todos absolutamente nos necesitamos de todo, pero eso está fragmentado. Y espero que cambien pronto o que recuperen la conciencia. Porque un inversor me dijo, y se lo estoy contando a ustedes, Bolivia, aun cuando esté comiendo tierra, no van a ser unidos, porque están tan divididos por seguir a un político por un empleo, van a seguir así, salvo que recobren la conciencia y se unan. Pero esperemos que no pase eso, porque siempre nosotros vamos a poder entrar como inversores sociales. Me dejó boquiabierta. Y es por eso que les traigo este tipo de canciones últimamente, porque tenemos que reaccionar. Ya no podemos estar no sé, con músicas románticas. Sí, hay para todo, podemos escuchar, pero lo que realmente nos está afectando es la crisis y la corrupción. Y ustedes saben que en mi país millones y millones de dinero que se van prestando. No sé si vamos a llegar a pagar. Si no llegamos a pagar, pues se quedarán con Bolivia pedazo a pedazo, digo yo. ¿Ustedes qué opinan? Qankuna llaqta masis kay takiy uyarispa kasi waqani imarayku sunquy p'akikuwan. Nuqa qhawarini nini wakinkuna qhapaqman tukunku políticosqa nuqanchis waqcha wawas wakinkuna ñanpataspi ranqhasanku imapaq mikhunankupaq ichapis chay p'unchaypi ichapis mana ranqhankuchu chay llakichiwan. Chayman nini nuqa waq hinamta tijranapaq chayqa nuqanchis tantakunanchis tiyan yachaywan. Imarayku nuqa kay hawa suyupi kani llank'ani unay mana t'ukuqchu kani imarayku nuqapis qullqirayku lluqsimuni. Chayman hina nuqa nini imarayku munanku lluqsinanchista suyunchismanta. Imarayku niwanchis waqcha kankichis ma qankuna nima ruway atinkichischu nispa nuqanchis chay kasuspa lluqsinchis. Chay lluqsispataq saqinchis suyunchista sapanta wawasnin huch'uy wawasninchista tatanchista awichista nisunman. Kay políticos wawanchista tukuy ima yachachinku millay yachaykunasta kay hatun tatastaqa ch'inyachinku qullqiwan kay bonoswan quspa ch'inyachinku. Mana kallpayuq kaspaqa paykuna tukuy munasqankuta ruwanku kay políticosqaqa. Kaypichus qhipakunku profesionalesqa kay políticos sikin muskhirispa qhipankuta rinku imarayku llank'aqrayku. Chayraykus suyunchis hina p'akisqa, chayraykus suyunchis hina husk'uman yaykusan. Nuqanchis rikch'arinanchis tiyan kay umanchis, chayraykus kay hina takiykunas apamuykichis qankuna rikch'arinaykichispaq, tukuy tantakunapaq, tukuy ñawpaqman rinapaq, ma astawan qhipaman qhipakunapaqchu. Chayman hina ichapis sumaq kawsay tarisun. Uj runa niwan kay inversión social sutikuq kasqa. Kay wakichiyta rikhurichini pay niwan. Ah, Boliviaqa mana rikch'arinqachu. Boliviaqa runanqa ancha llullas, t'akanaqasqas, niraq mikhusaqtin hallp'ata ni chaypipis tantakunqankuchu. Políticos qhipallantapuni purinqanku. Nuqaykuqa chaypi yaykusqayku, hallp'asqa hap'isqayku, qullqiyuq kayku. Chayta ninku. Mana qankuna chayta munankichis chayqa tantakunchis. Chayman hina ichapis waqman tikrasuman suyunchista. Uyarinallapuni. Triste, llaki. Me pongo muy triste escuchando este tipo de canciones. Me duele el alma. Ajayu y nanawan. Bueno, ya la última parte es Una simple canción, podemos decir, no, que va, simple canción no es. Tiene fundamento la canción. Sabe lo que está diciendo. Bueno, lo único que les puedo pedir, como siempre, den, den no, levanten su dedito y den me gusta. Suscríbanse, comenten, compartan con todas sus redes sociales y cuando vayan al canal de Max Salvador digan que van del canal Magui Sin Fronteras, para que se sienta apoyado. Vayan a dar mucho cariño, gente, a gente que realmente está despertando conciencia con su música. Es importante apoyar, porque de esa forma la mayoría de la gente va a empezar a transformar su mente, porque si apoyamos a artistas que fomentan la toxicidad, pensamos que estamos haciendo bien, pero no, tenemos que cambiar todo y en nuestra mano está la decisión, porque vamos y damos me gusta, ¿no? Y según los views. Así que empecemos a concientizarnos también en la música, en el arte, en muchas cosas. Ahí vamos a empezar a cambiar. Si no, no lo vamos a hacer. Siempre vamos a estar en el hueco. Qankuna llaqta masi suyarisawankichis, makiykichis oqhariychis, munani nispa churana chaskisman churarimuychis chaskista, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, ama qhipakuychischu. Chantapis kay canalninman rinkichis, kay Max Salvador nisqaman chayqa, kay canal Max Sin Fronterasman hamurisayku uyariq takiyniykita. Chay canalpi yanapayku, uyariyku kay hina sumaq takiyta nispa. Imarayku niykichis, rikch'arina tiyan. Chayman hina ichapis kay takiy runas rikch'arichisiwanchis. Si noqanchis uyarisunchis millay takiykunasta, chiqninakunapaq, chay mana, husk'ullapipuni qhipakusun. Mana chayta munankichischu, Chayman hina niykichisman pachi, waj videopi tinkurisun. Kaykamalla.